Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа тӗл пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул бюджетӑн тупӑш пайне самай ӳстерме пултарнӑ. Владимир Путин ҫакна тирпейлекен промышленноҫ шучӗпе тума май килнине асӑрханӑ. Михаил Игнатьев электротехника кластерӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каланӑ. Унсӑр пуҫне кашни пиллӗкмӗш предприяти инноваци ҫулӗпе аталанать. Ҫу уйӑхӗнчи указсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ун кӑтартӑвӗ – демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланни, нумай пурӑнакансен йышӗ ӳсни.